Astagfirullah
Salawat. Ya, tepat salapan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Ya bani اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Bismillahirrahmanirrahim. Atamuruna memeh nanya wa nazala jeung turun
fi ulamaihim dina pirang-pirang ulama Yahudi. Wakanu jeung bukti ieu ulama Yahudi yaquluna eta pada ngucap ieu ulama ihim li aqrabaihim ka pirang-pirang karabatna li aqrabaihim ka pirang-pirang karabatna al muslimina anu muslim. Usbutu kudu netepan anjeun kabeh kudu netepan anjeun kabeh ala dini Muhammadin kana agama Muhammad. Fa innahu sabab sanyana aridin Muhammad sabab sanyana aridin Muhammad hakun eta hak. Atak muruna naha marentah anjeun kabeh annasa kajalna bil birri kana kahadean bil imani kalawan iman bi Muhammadin kana Nabi Muhammad. Watang sauna bari mohokeun anjeun kabeh anfusakum kana diri-diri anjeun kabeh tatsrukuna tegesna ninggalkeun anjeun kabeh ha kana anfus ha kana anfusakum fala ta'muruna sabab teu marentahkeun anjeun kabeh fala ta'muruna sabab teu marentahkeun anjeun kabeh ha kana anfusakum bihi kana kahadean fala ta'muruna sabab teu marentahkeun anjeun kabeh ha kana anfusakum bihi kana kahadean wa antum bari ari anjeun kabeh tatsluna eta pada maca kabeh Alkitab kana kitab
at-taurata kana Toret, wa fiha jeung eta tetep dina kitab Toret al-wa'idu ari ancaman ala mukhalafatil qauli kana nyulayaanana ucapan al-amala kana pagawean. Apala ta'qiluna, nahan teu mikir-mikir anjeun kabeh. Su'a fi'likum kana gorengna pagawean anjeun kabeh. Su'a fi'likum kana gorengna pagawean anjeun kabeh. Fatarji'una terus balik anjeun kabeh. Fatarji'una terus balik anjeun kabeh. Fajumlatun nisyani maka ari jumlahna watan sauna mahalul istifhamil ingkari eta tempat istifham ingkari. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Wasta'inu jeung kudu nyuprih pertolongan anjeun kabeh utlubu kudu nyuprih anjeun kabeh al-ma'unata kana pertolongan ala umurikum kana pirang-pirang urusan anjeun kabeh. Ala umurikum kana pirang-pirang urusan anjeun kabeh. Bisobri kalawan sobar. Al-habsi tegesna ngeker nahan. Linafsi kana nafsu. Alama kana perkara takrohu anu ngewaeun eta nafsu kana eta emak. Alama kana perkara takrohu anu ngewaeun eta nafsu kana eta emak. Washolati jeung kalawan sholat. Aproda ngawungkulkeun Allah kana salat
Bidzikri kalawan panyebut, ta'ziman karana ngagungkeun, ta'ziman karana ngagungkeun li sya'niha kana tingkahna salat. Wa fil hadisi jeung dina hadis kana bukti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ida hazaba tatkala nyusahkeun hu ka Kanjeng Nabi, ida azaba tatkala nyusakeun hu ka Kanjeng Nabi naon amrun hiji perkara, badaro maka ngaburukeun Kanjeng Nabi gagancangan, maka gagancangan atau ngaburukeun Kanjeng Nabi ila sholati kana sholat. Mun aya perkara nu mantap keur aya kasusah tak teras sok ninggalima sholat. Wakila jeung dibasahkeun al-khitabu ari khitab lil Yahudi eta tetep pikeun Yahudi, lama aqahum dina mangsana ngahalangan ka Yahudi anil imani tina iman, asnaon asyarahu kokoro wa hubur riyasati jeung resep jadi pimpinan. Hubur rias mun bahasa power syndrome, resep jadi pimpinan. Pa umiru maka diparentah ieu Yahudi bisobri kalawan sobar, wa huwa jeung ari ieu sobar asaumu eta puasa, li'annahu karana sahnya nyana puasa yaksiru eta mecahkeun itu saum, yaksiru eta mecahkeun saum asyahwata kana syahwat, washolati jeung kalawan sholat, li'annaha karana sanyana sholat turisu eta ngawaris sholat, ngawaris itu sholat
al khusyu'a kana khusyuk. Wa tanfi jeung nganapikeun salat al kibro kana takabur. Wa innaha jeung sanyana salat ay as-sholata tegesna salat lakabiratun eta yakin berat faqiratun eta berat illa alal khashi'in angin kajalma-jalma anu khusyuk kabeh. Angin kajalma-jalma anu khusyuk kabeh. As-sakinina anu pada tentrem kabeh, anu pada tentrem kabeh ila taati kana taat. Mulai ke mana? Hah? Alladzina nyaeta pirang-pirang jalma ya dhunnuna anu pada ngayakinkeun kabeh, ya dhunnuna anu pada ngayakinkeun kabeh, yuqinuna ngayakinkeun ieu alladzina berayat namanya malam minggu jadi malam panjang, ayat lagi panjang. Annahum kana sanyana eta allazina mulaku eta bakal dipanggihkeun kabeh Rabbihim ka pangeranana itu alladzina bil ba'si kalawan ba'ats wa annahum jeung sanyana eta alladzina ilaihi ka Allah raji'una eta anu balik kabeh wa annahum ilaihi raji'un wa annahum jeung sanyana eta alladzina ilaihi ka Allah raji'una eta anu balik kabeh fil akhirati di akhirat fayujazihim terus ngabales Allah ka alladzina fayujazi terus ngabales Allahim ka alladzina ya bani Israil al-kuru ni'mati allati an'amtu alaikum ya bani Israil hei urang Bani Israil kudu inget anjeun kabeh nikmatia kana nikmat kaula
allati an'amtu anu geus maparinkeun kaula, allati an'amtu anu geus maparinkeun kaula alaikum ka anjeun kabeh, bisyukri kalawan syukuran, alaiha kana nikmat, bitaati kalawan taat kaula, wa anni faddaltukum 'alal 'alamin, wa anni jeung sanyana kaula faddaltu eta geus ngutamakeun kaula ka anjeun kabeh, ay abaakum tegesna kapirang-pirang bapa anjeun kabeh, alal alamina ngunggulan kapirang-pirang alam kabeh, ngunggulan kapirang-pirang alam kabeh, alami pirang-pirang alam, zamanihim di zamana eta abaakum, zamanihim di zamana eta abaakum, ya triya. Wattaqu yawman la tajzi nafsun, wattaqu jeung kudu takwa anjeun kabeh, khaufu kudu sieun anjeun kabeh, yauman kana poean, la tajzi anu henteu bisa ngabales, la tajzi anu henteu bisa ngabales fihi dina eta poe, naon nafsun awak-awakan, an nafsin tina awak-awakan sejen, sayan kana hiji perkara, wa ari itu poe yaumul qiyamati eta poe kiamat, wala yuqbalu jeung teu ditarima bitai eta kalawan ta, wal yai bitai kalawan ta tuqbalu, wal yai jeung kalawan ya yuqbalu, bitai kalawan ta eta kalawan ta, wal yai jeung kalawan ya, minha tina awak-awakan, naon syafaatun syafaat, ay laisa tegesna teu aya laha pikeun eta nafsun
Naon syafaatun syafaat? Patuk balu terus diterima eta syafaat. Pama makan teu aya lana tetep pikeun abdi sadaya min syafi'ina anu nyapaatan. Pama makan teu aya lana tetep pikeun abdi sadaya min syafi'ina anu nyapaatan. Wala yukhadhu minha adlu wala hum yunsarun. Wala yukhadhu jeung teu bisa dicokot minha tina awak-awakan naon adlun adil. Aya bidaun panebus wala jeung henteu hum ari eta jalma kabeh yung soruna eta ditulungan kabeh. Yumna'una tegesna dihalangan kabeh min azabillah tina siksaan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Panjang surah ayat ini. Biasa malam minggu, malam yang panjang, malam yang enak buat tafsiran. Lebih panjang ya. Isuk ngecor ya, isuk ngecor tangga kabeh kudu mantuan. Isuk ngecor ayeuna ulah garadang. Isuk ngecor. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah kemarin kita membahas mengenai perkara yang diminta dari Bani Israel. Kamari tos diuningakeun kita ketahui bahwa Allah Subhanahu wa taala meminta kepada Bani Israel untuk menyebutkan nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada mereka supaya mereka bisa mensyukuri nikmat yang telah Allah berikan dengan berupa ketaatan. Kemarin pun Allah meminta agar mereka menepati janji, sehingga Allah pun akan menepati janji dengan cara memberi pahala berupa surga, menepati janji untuk beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Karena bagian daripada iman kepada Nabi Muhammad, iman kepada Al-Quran pun sebenarnya selaras dengan isi kitab Taurat. Karena
sama-sama mengajak kepada tauhid dan juga sama-sama berbicara tentang nubuwah. Kemudian Allah pun meminta jangan sampai mereka menjadi orang yang pertama kafir, karena kemungkinan turunan mereka akan mengikuti mereka dan dosanya bisa jadi terus mengalir pada mereka. Kemarin pun sudah diingatkan jangan sampai mereka, bahkan tidak hanya mereka, jangan sampai menjual ayat-ayat Allah dengan harga yang murah. Dalam arti mereka di dalam kitab-kitab mereka sebenarnya sudah tertera mengenai, dalam kitab mereka tertera mengenai sifat kenabian Nabi Muhammad SAW, namun karena takut kehilangan tadi bahasanya kehilangan pengikut karena beriman kepada Nabi, sehingga mereka enggan untuk beriman karena samanan qalila, hanya karena takut kehilangan pengikut, ya. Antara hubur riasahnya. Kemudian Allah pun meminta mereka untuk tidak mencampur adukan yang hak dengan yang batil, dan jangan sampai menyembunyikan yang hak, ya. Di tafsirnya kemarin adalah menyembunyikan sifat Nabi Muhammad SAW, padahal mereka mengetahui bahwa Nabi itu adalah Nabi terakhir dan kebenarannya ada juga pada kitab mereka. Kemarin pun Allah Subhanahu wa Ta'ala meminta Bani Israel untuk melakukan perintah sholat dan juga zakat, ya. Nah, kemudian di ayat 44 ini, ya, asbabun nuzulnya itu, ya, asbabun nuzulnya ayat 44 ini adalah menurut Al-Wahidi dan As-Sa'labi, meriwayatkan dari Ibnu Abbas. Jadi ayat ini turun berkenaan dengan kaum Yahudi yang tinggal di Madinah. Seseorang di antara mereka biasanya berkata kepada orang Islam yang menjadi iparnya, kerabatnya, atau saudara-saudaranya, ya. Bahasana seperti di dalam kitab tafsir Jalalain tadi, usbutu ala dini Muhammadin fainau hakun. Tetaplah berpegang kepada agama yang kau peluk, ya, agamanya Nabi Muhammad, agamanya Muhammad, karena ajarannya adalah benar. Ajarannya adalah benar. Nah, mereka menyuruh orang lain untuk berbuat demikian, tetapi mereka sendiri tidak melakukannya. Makanya langsung bahasa di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala menegur, atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Jadi ditegur, apakah kalian memerintahkan untuk melakukan kebaikan, yaitu iman pada Nabi Muhammad, pada kerabatmu, pada saudaramu, ya, pada tetanggamu, watan sauna anfusakum, sementara kalian melupakan diri kalian. Dalam arti mereka hanya menyuruh usbutu ala dini Muhammadin fainau hakun pada orang lain, tetapi mereka sendiri tidak beriman. Nah, ini perintah, bahasa sekarang mah istilahnya itu walk the talk. Walk the talk. Walk itu lakukanlah, walk artinya lempang, berjalan, maksudnya ya, lakukanlah apa yang kamu perintah, yang kamu ucapkan.
ya sindiran tidak hanya untuk kaum Yahudi, tapi bikin abi, bikin guru-guru, dan buat semuanya, buat tidak hanya para pemuka kaum Yahudi sebagaimana dari asbabun nuzul ya, tapi untuk kita semua termasuk abi yang harusnya kita semua tidak hanya mengajak pada orang lain untuk melakukan kebaikan, tapi kita pun harus melakukan kebaikan tersebut. Nah, jadi ia turun tadi fi ulamahim wa kan yaqulu li aqrabaihim al muslim usbutu adini Muhammadin. Ya. Di satu sisi mereka mengajak menyuruh kepada kerabatnya untuk beriman kepada Nabi Muhammad karena meyakini itu benar, tapi di sisi lain dirinya watang sauna angkusakum, mereka tatrukunaha fala ta'murunaha bihi, mereka malah meninggalkan apa yang mereka meninggalkan diri mereka, artinya mereka sendiri tidak beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibaratnya cahaya lilin menerangi orang lain, tapi dirinya terbakar, ya. Dirinya terbakar dan habis hilang. Wa antum tatlunal kitab, ya. Padahal kalian membaca Alkitab, yakni At-Taurat. Karena di dalam Taurat ya, wa fiha al-wa'idu ala mukhalafatil qawli al-amala. Sama dalam kitab Taurat, dalam kitab mereka ada isi terkait, ada ajaran terkait jangan sampai mukhalafah, berbeda antara al-qaul dengan al-amal. Jangan sampai beda antara ucapan dengan perbuatan. Maka hafalah taqilun, apakah kalian berakal? Nah, anjeun teh mikir teh ya Allah, ya teguran buat kita semua, ya, buat kita semua. Ya, pertanyaan disebutnya istifham inkari, ya. Jadi lain pikeun dijawab. Model misalkan keur dicarekan, ya. Mana teh mikir Pak, lain kayak gitu, ya. Lain kudu dijawab, ya. Tapi kudu dilenyepan, ya. Nah, mana teh mikir teu, lain dijawab ya, ternyata karena istifham inkari. Buka pikiran itu sih mereka misalkan apalah ta'qilu, tekul dijawab gaduh atau pintu ini ya, tapi diresapi, ya. Pertanyaan istifham inkari tekul dijawab tapi kudu dilenyepan kurang kabeh. Nah, jadi ada kesamaan ajaran gitu ya. Sebelumnya salah satunya ieu al-wa'idu ala mukhalafatil qaul al-amal. Bahasa ini nama tadi walk the talk. Hesenya komo seperti orang anu apal unggal poe ngaji, unggal poe maca Quran, unggal poe maca tafsir, unggal poe ngaji kitab. Ilmu urang dieu teh kan diobrolkeun urang. Sementara naon perilaku kita harus sesuai apa yang dengan yang diobrolkan. Itu teh hese berat. Mantap berat na jadi ustad, berat na jadi ajengan, berat na jadi kiai, berat na jadi guru. Itu adalah walk the talk. Itu yang paling berat. Ya. Karena ayat istilah there is always a gap between what should be and what it is. Selalu ada gap antara what should be, apa yang seharusnya, dengan what it is, dengan kenyataannya. Kudu nama kieu, kenyataan nama kieu, selalu ada gap. Nah, tugas kita adalah terus
memperkecil gap tersebut, terus memperkecil antara apa yang seharusnya dengan realitas kehidupan kita, ya. Apa yang seharusnya dengan what it is, ya, dengan menjadi realitasnya. Abi aku termasuk Abi. Jadi ini sing jadi ayat ya, ketika ya sakur ya ngaran ustaz ge manusia ya, guru ge manusia, akur terkadang lelah, terkadang capek, terkadang bosan, terkadang sama we akur ya, itunya. Tapi di antara kelelahan, kecapean, kebosanan tersebut ya, nah, bagaimana caranya supaya bisa memanage itu dengan baik sehingga tidak keluar dari rel apa yang biasa dibicarakan tentang what should be-nya. Nah, itu berat. Tah, mata tu sabab berat, kumaha tu carana? Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Ya. Karena walk the talk itu sulit, karena melakukan apa yang kita bicarakan, apa yang kita perintahkan itu sulit, maka di ayat selanjutnya Allah meminta kita untuk utlubu al-ma'unata ala umurikum bis-sabri. Ya. Carilah pertolongan, ya. Minta tolong dengan dengan dua hal, satu dengan sabar, dua dengan sholat. Ya. Satu dengan sabar, dua dengan sholat. Sabar menghadapi godaan setan, sabar menghadapi kelelahan, sabar menghadapi rasa bosan, sabar menghadapi rasa capek, sabar menghadapi godaan hawa nafsu, sabar dalam melakukan ketaatan, sabar ketika melakukan berjamaah, sabar ketika ngaji, sabar. Wasta'inu bis-sabri. Karena wa innal jannata huffat bil makarih, habis sering ya, wa innan nar huffat bisyahawat. Ngaranna pi surga pinuh ku katepurun, pinuh ku tantangan, pinuh ku rintangan, pinuh ku cobaan. Beda jeung pi neraka pinuh ku sesuai jeung syahwat urang, sesuai jeung kahayang nafsu urang. Mantap, sabar itu adalah sabar ketika kita dalam melakukan kebaikan, sabar tahan dari godaan-godaan yang melalaikan kita dari ketaatan. Al-habsi nahan ngeker lin nafsi ala ma takrohu, nahan ngeker nafsu karena perkara anu ngewaleun eta nafsu kana eta mah. An innan nafsal amaratun bisu, ari nafsu biasa cenderung aja karena kagorengan. Nah, nahan supaya urang ngalakukeun kagorengan eta al-habsu lin nafsi ala ma taqrahu. Hese. Tapi tak istainu terus we urang nyuhunkeun ka Allah supaya urang dipasihan kasobaran dina jauh dina naon ngalakukeun kataatan, dina ngajauhan palarangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Berat. Nah, jadi tidak hanya konteksnya ya para biarawan atau ulama Yahudi tadi yang disuruh untuk walk the talk, jangan sampai mukhalafatil qaul al amal. Mereka tidak hanya mereka yang disuruh untuk meminta tolong dengan sabar dan juga sholat, tapi ini pun masuk pada kita sebagai umat Nabi Muhammad ya sallallahu alaihi wasallam untuk ketika cara kita meminta tolong pada Allah salah satunya adalah dengan kesabaran ya. Dengan kesabaran. Yang kedua washolati, dengan sholat. Nah, di sini afrodaha bidzikri ta'ziman li sya'niha. Ya,
Kenapa ibadah yang ini sholat yang disebutkan di sini dengan cara minta tolong dengan sholat? Karena ngawungkulkeun Allah, karena sebutkeun sholat ini ta'ziman, ngagungkeun li sya'niha kana tingkahna sholat. Saking sholat itu amalan ibadah anu luar biasa. Sampai-sampai di dia ayat hadis bahwa kana sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun badar ila sholat. Nabi SAW ketika ada sesuatu yang membuatnya susah, ada permasalahan, maka beliau meminta solusinya adalah dengan cepat-cepat melaksanakan sholat. Langsung sholat, karena di dalam sholat ada zikir, karena di dalam sholat ada doa, karena di dalam sholat ada kedisiplinan, karena di dalam sholat mengajarkan banyak hal. Bahkan kalau diteliti misalkan dari mulai wudunya sampai gerak-gerik sholatnya, dari mulai sisi kesehatannya, dari mulai sisi ketenangan jiwanya secara psikologis, benar-benar dilakukan, nah itu bisa jadi problem solving, bisa jadi pemecah masalah, bisa jadi solusi dari sekian masalah. Maka ketika kita punya masalah apapun, badar ila sholat, ambil wudu, kemudian sholat, minta petunjuk dari Allah, minta solusi dari Allah, minta jalan keluar dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Curhatna lewat sujud ke Allah Subhanahu wa ta'ala, lain curhat di media sosial. Lain curhat di media sosial. Aya masalah curhat di media sosial sarwajin ngaborekerkeun kagorengan urang ka batur. Aya masalah kalah curhat di media sosial teu batur salam dunia apaleun masalah urang. Anu can puguh mere solusi. Nu can puguh batur nu mere naon? Solusi nu aya mungkin kalah ka nu keuheuleun, kalah beuki amot. Apaleun kelemahan urang, apaleun ieu urang. Maka ketika ada masalah, idza hajabahu amrun, solusi ti Rasul badar ila sholat. Sholat solusina. Ista'inu bis sabri was sholat. Sholat. Sok ngaguk ceurik bari sujud. Dina doa setiap doa anu dibaca dina sholat, minta ayeuna terus solusi pertolongan ti Allah. Ese momo lamun ayeuna bari naon dina salat penting, dina salat malam, dina tahajud, berat teh. Berat. Mantapna ganjaranna gede ya. Tapi ngalaksanakeun dengan hese berat. Nah, namun ini berarti ini satu atau dua solusi yang Allah berikan di tengah saat ini Indonesia dan dunia sedang menghadapi beragam permasalahan. Indonesia misalkan kompleksitas permasalahan yang dihadapi, ista'inu bis sabri was sholah. Salah satu cara yang bisa kita lakukan adalah dengan bersabar dan juga memperbaiki sholat kita dengan cara meminta solusi lewat sholat kita. Ya solusi Jadi bukan dengan cara malah saling menyalahkan satu sama lain, malah saling menyalahkan pihak anu, menyalahkan pihak ini, menyalahkan urang mah ista'inu bis sabri was sholat. Nah, meskipun di sini al-khitab lil yahud, memang hitobna ka Yahudi lama aqahu anil iman yasharuhu burriyasah. Karena yang menghalangi mereka iman itu adalah kokoro di bahasa jeung hubur riasa, power syndrome. Tadi kan takut karena power syndrome, takut kehilangan pengikut. Dan ibaratnya Nabi Muhammad ayeuna sumping dengan ajaran risalah nabina, kemudian lamun iman ka nabi teh misalkan si biarawan Yahudi eta si rahib Yahudi teh itunya otomatis kan pengikut teh pasti sabab manehana kan
pemuka agama, ibaratnya analogina aya pemuka satu agama tertentu memeluk agama yang lain, maka kemungkinan pengikut-pengikutnya pun bisa jadi ikut, atau karena bisa jadi ditakut dicemooh oleh pengikutnya. Wah, kita itu pindah agama dan sebagainya. Nah, maka itu yang menghalangi mereka. Jadi kan mereka sebenarnya sudah yakin usbutu ala dini Muhammadin fainau hakun tadi juga kan. Mereka sudah meyakini bahwa ajaran Muhammad itu benar sebenarnya. Hanya saja karena terhalangi oleh itu, terhalangi oleh asyarahu, terhalangi oleh hubbur riyasa, sehingga itulah yang menyebabkan mereka terhalang dari iman. Terhalang dari iman. Maka paumiru bisobri, maka mereka diperintahkan untuk sabar. Sabar kalau seandainya pengikut mereka mencemooh, sabar kalau seandainya pengikut mereka bisa jadi mungkin ikut juga ke agama yang mereka peluk yang baru. Sabar kalau seandainya malah bisa jadi mendapat tantangan dari keluarga. Maka banyak kan mualaf-mualaf yang tantangannya luar biasa. Dari keluarganya bisa jadi mungkin tidak dianggap sebagai keluarga. Kemudian dari lingkungan sosialnya bisa jadi juga dikucilkan karena pindah agama, ya, dan lain sebagainya. Tantangannya besar. Maka yang istainu yang pertama bisobri, sabar, ya. Sabar. Nah, kemudian wassalah. Kalau di sini bisobri bahwa saum, salah satunya adalah diperintahkan puasa karena li'annahu yaksiru asyahwat, karena puasa bisa memecahkan syahwat, bisa ngeret naon ngeret ya naon ngeret teh menahan syahwat hawa nafsu. Wassolat, dan sholat dia nahaturitul khusyu'a wa tanfil kibro, karena sholat juga bisa turisul khusyu', ngawaris karena khusyuk, wa tanfil kibr, bisa menegasikan takabur, ya. Sombong karena jadi pemuka agama di salah satu agama tertentu, itu pun bagian daripada. Nah, itu semua bisa dengan sabar dan sholat. Meskipun wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Ya. Sholat sanyanya sholat lakabiratun ay thaqilatun, berat. Sholat itu berat illa 'alal khashi'in, kecuali orang-orang yang khusyuk, ay as-sakinina ila ta'ah, orang yang tentrem ketika sholat, ketika melakukan ketaatan. Jadi sholat itu berat, ya. Jadi yang berat itu bukan rindu tapi sholat. Usum keneh kan gitu. Usum ya. Yang berat itu sholat, bukan rindu. Nah, maka kita harus jadi orang yang khosyiin. Seperti apa orang yang khosyiin? Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Ya, khusyuk itu orang-orang yang meyakini ayukinuna annahum, bahwasanya mereka mulaku rabbihim, akan bertemu dengan Tuhannya, wa annahum ilaihi rajiun, dan sesungguhnya mereka akan kembali fil akhirah, di akhirat, fayujazihim, akan mendapatkan balasan dari Allah. Analoginya adalah seandainya misalkan kita tahu kita akan meninggal besok. Kalau seandainya kita tahu akan meninggal, misalkan naudzubillah yang diponis misalkan penyakit kanker misalkan kan, ya contoh lah ya, diponis penyakit kanker, kemudian diponis oleh dokter umurnya tinggal sekian hari misalkan. Nah,
meyakini bahwa alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, itu mereka mungkin yang tahu matinya akan besok, itu akan lebih akan bisa lebih merasakan khusyuk ketika sholat daripada kita yang merasa seolah-olah umur kita masih panjang. Maka salah satu cara terbaik menurut para ulama adalah kita harus senantiasa ingat mati. Dzikrul maut, ingat mati. Ketika kita ingat mati, ketika kita yakin bahwa kita akan bertemu mulaqu rabbihim, cita-cita terbesar kita adalah nanti bisa bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau saja dengan pemberiannya kita merasakan kenikmatan yang luar biasa, apalagi kalau bertemu dengan sang pemberi nikmat. Abi sering analogikan, namun jangan ABG mah analogina, kalau kita dikasih surat pun dari orang yang kita cintai, kita bahagianya luar biasa. Baru dikasih surat misalkan, dikasih surat dari orang yang sangat kita cintai, wah bahagianya teka tulungan. Zaman ayeuna geus usun surat, misalkan kit aya WA, assalamualaikum AAE misalkan. Wah, itu misalkan anu nggak SMS, nggak WA, orang yang betul-betul kita cintai, cinta dalam arti ABG lah ya, misalkan. Kan luar biasa kita bahagianya, ya langsung wah jaga-jaga nih, menang WA, bebeja kasih rezeki, WA, tika bogoh misalkan. Ya. Baru mendapatkan kata assalamualaikum yang belum tentu dia padahal menenek lagi hutang misalnya. Anak kata mukul assalamualaikum emut hutang. Contoh ya. Hubungannya luar biasa, apalagi kalau bertemu dengan orang yang mengirimkan SMS tersebut, kalau dia memang orang yang kita cintai. Nah, seandainya Allah Subhanahu wa ta'ala, kan kita tidak ada cinta yang hakiki, cinta yang harus betul-betul kita cintai kecuali pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kalau saja dengan pemberian Allah yang begitu luar biasa kita sudah merasakan nikmat yang luar biasa, apalagi kalau bertemu dengan sang pemberi nikmat, enggak terbayang. Maka itu bisa menjadikan khusyuk dalam sholat seandainya kita punya keyakinan bahwa yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Kalau kita punya keyakinan bahwa kita dengan sholat yang begitu nikmat, ibaratnya berbincang dengan kekasih, berbincang orang yang berkomunikasi dengan orang yang sangat kita cintai, berkomunikasi, berbincang dengan orang yang misalkan ahen Umi Abi. Aduh ya, Abi Umi ya, contoh ya namanya. Aduh. Akhir habis masalah ya. Akhir belum. Umi, di manakah kau berada? Misalkan itu kan kalau nggak akan bahagianya akhir ketika bertemu dengan uminya gitu ya, bertemu dengan kekasihnya, kemudian bisa berbincang, berdialog, ngobrol, katanya aduh gitu. Nah, sholat itu adalah media komunikasi kita dengan yang maha, yang harus kita cintai betul-betul. Jadi bayangkan kenikmatan sholat sama dengan lebih bahkan ya, ini mah jauh dari kalau seandainya di dunia saja kita bisa berbincang dengan orang yang kita cintai, waktu itu tidak terasa ya. Ulah lah tong aya bobogohan ya. Teteleponan jeung kepikat cinta masing 10 jam 24 jam moal ngarasa cangkel, beda jeung ngaji kan setengah jam geus 1000. Beda jeung ngaji ya. Ngalogat maka setengah jam geus tunduhnya. Tapi mun bobogohan sa teleponannya sing 10 jam pika panas eta naon HP, ya moal karasa. Nah, seandainya kita bisa merasakan nikmatnya sholat karena di sana kita berbincang dengan
Allah Subhanahu wa berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, kita melakukan kontak, ya, komunikasi, ya, mendekat pada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bahkan tidak heran di dalam hadis Rasul sampai kakinya bengkak. Rasul sampai kakinya bengkak, para sahabat mencabut pedang ketika tertusuk, ya, ketika sholat, karena dalam sholatnya merasakan kenikmatan yang luar biasa. Aduh, hese abeginan bisa ngobrol tuh kenikmatan itu. Nah, upayakan, maka kita semua, ya, terus berupaya membersihkan kolbu kita dengan zikrullah. Upayakan kita mencari ilmu bagaimana wudu yang benar, sholat yang benar, syarat yang benar, rukun yang benar, pembatalan dipelajari, supaya itu semua ada dipersiapkan dalam rangka agar kita bisa merasakan kenikmatan sholat. Karena sholat kita sesuai dengan ilmunya. Nah, di ayat ini dikasih tahu, dikasih bocoran. Salah satunya adalah dengan apa? Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ya, wa annahum ilaihi raji'un. Kemudian kita yakin bahwa kita akan kembali padanya, yakin bahwa kita akan dibangkitkan, akan ada akhirat, akan ada hari pembalasan, akan ada yaumul mizan, ya, akan ada yaumul jaza. Seandainya itu semua kita masuk sambil kurang kata per kata, nah mata kayak sholat na tingkat mubtadiin, ya, aya tingkat naik, aya naik level tingkat. Nah, minimal orang ayeuna minimal pikiran orang aya teh babacaan sholat orang inget keur maca sholat, misalkan mun Fatihah teh inget keur Fatihah, minimal eta. Minimal tingkatan mubtadiin. Sabab level eta ge hese. Nu aya makan Allahu Akbar. Bang Kumi di mana kau berada? Kage Allahu Akbar geus inget ka Umi misalkan gitu ya. Duh kakara ngaji sini isuk mah ngaji gitu ya. Aduh. Doakeun sing gerak kepanggih Umina hen. Saya geus masalah hati mah hen. Aduh. Nah, ya. Jadi kemana bi teh? Di mana jadi kata Umi? Di mana bi teh? Allahu Akbar sholat. Minimal orang ulah ke mana minimal orang bacaan sholat inget mantap arti tina sholat, apal, ya, setiap kata-kata yang diucapkan tina sholat kurang apal artina. Aya khusus nih tina kitab Tibuda anu teh nerjemahkeun sholat, narasi muda FM selalu memang diterjemahkeun. Kita maksudnya supaya ngabantuan orang kekhusyuan sholat. Beda hese gitunya, kadang-kadang mata komo guys, ya, tapi terkadang ya nyantai teuing kita kalah ka mana-mana. Jadi terkadang melalui masalah kena rada gancang ya. Mun rada gancang makan pina orang teh Allahu Akbar inget bismillahirrahmanirrahim. Mun nyantai teuing kadang-kadang plong ka mana gitu kan. Nah, tapi lah beda-beda. Cuma di dalam Islam mun keur berjamaah mah gitunya upayakeun mun keur salat sorangan sok eksa panjang kumaha wae ogenan sing 2 jam nepi ka 3 jam ge salat, tapi ketika berjamaah aya dina hadisna upayakeun tingali bisi makmum urang jamaah urang aya nu keur rusuh, bisi makmum urang aya nu keur di perjalanan, bisi makmum urang aya nu teu kuat misalkeun hayang kiih misalkeun atau kumaha wae lah mata mun keur berjamaah mah ulah bilang teuing, ya, ulah panjang teuing, ya, kecuali ayeuna naon mun urang keur salat sorangan sing eksa panjang kumaha oge bebas. Ketika ayeuna urang keur berjamaah mah
sedang wae nu ilahan malah panjang teuing kulhu nya kulhu di masyarakat gitu nya di masyarakat isukan Allah kira-kira geus katalan 3 juz nya Allahu Akbar sarakaat sajuz pas assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mun keur sorat-sorangan mah bari murojaah teu naon soknya keur sorat-sorangan ge ya sedang wae nya gancang tinggal nya tereh tarawih nya tereh tarawih orang sedang mah biasa di dieu nya sedang biasa we di waso nya biasa di waso rada gancang tarawih munggahan saya munggahan seberapa hari deh puasa berapa ya 5 ulang-ulangnya jadi sing munggahan temenang menaik ulang temenang ka dieu pikir lebaran sudah ulah ka itu ka dieu jadi di dia munggahan cang munggahan jadi insyaallah ngaliwet nya obat lockdown orang mahnya misalkan ngalibat ke harja kan lagi ulin kayak gitu si cangkel di dia alhamdulillah orang di lembur masih kene iya nya insyaallah ngalibat kayak mau mali berejaya cuan neangan rada badag ina laukna insyaallah insyaallah sangan lauk nu raya lauk nu badag teh lauk asinan kayak jeung naon lah kita ngawakan janji tidak bisa menepati jeung naon we milikna ke aya milikna japuh aya milikna jair aya milikna gurame aduh awet teh ayeuna kan insyaallah ngalibat insyaallah orang itu kudu siap-siap bersihan awak bersihan diri siap-siap sing bungah ya. Man fariha bi dukhuli Ramadan seperti tadi maka bakal selamat tina api neraka gitu salimah minan niron ya. Jadi mumpungah datang Ramadan, jadi meskipun sekarang dalam kondisi wabah, kondisi pandemi, orang sing bungah akan datang Ramadan. Bahkan ada beberapa video menyebutkan ketika datang Ramadan itu insya Allah berbagai wabah penyakit akan diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun di beberapa kota yang terkategori zona merah mungkin bisa jadi tarawihnya di rumah masing-masing gitu. Orang ada jadi ya masih kena aman, insya Allah masih kena tarawih, masih kena tarawih. Rangkaian yang ditafsir pada tarawih pada subuhnya, pada subuh enggak. Pada subuh arek pada asarnya bari ngabuburit pada asar ngabuburit minta ngarap dulu pas subuh yakin awas menundutan kayak bila pas subuh naik bari ngabuburit tas asar ngabuburitna ditafsir yang koloknya mahaya itu dagang koloknya alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Jam 8 malam minggu ya, panjang. Ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum
Kemudian Allah Subhanahu wa taala kembali meminta Bani Israel untuk menyebutkan nikmat-nikmat yang telah Allah berikan. Untuk apa? Sama tujuannya, bisyukri 'alaiha bitaati, agar mereka bersyukur atas nikmat yang telah Allah berikan dengan cara melakukan ketaatan pada Allah Subhanahu wa taala. Wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Kata Allah, sungguhnya aku telah manggeus ngutamakeun kaula ka anjeun kabeh memberikan keunggulan 'alal 'alamin. Nah, meskipun di sini tafsirnya adalah alami zamanihim. Jadi salah satu alasan kenapa mereka diunggulkan pada masanya adalah karena banyak para nabi dari kalangan Bani Israel. Kemudian juga unggulnya itu ya pada masanya gitu ya. Jadi tapi ini yang menjadikan sebenarnya mereka sampai sekarang ya, ya ada analisis ya, sekarang masalahnya adalah mereka sedang perang antara Yahudi Jabatai dengan Yahudi Ortodok Yahudi Naum. Jadi perang antara Yahudi yang punya beda makanya naon Amerika tetap kena corona bahkan besar karena di sana ada perang akan apa istilahnya, Yahudi ingin sekarang tidak menggunakan ini, tapi mereka ingin memperlihatkan eksistensinya. Tapi itu analisisnya, analisis wallahu a'lam kebenaran. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'a. Kemudian Allah memerintahkan untuk bertakwa ya, takwa ayakhofu urusin anjeun yauman la taji, kana poe nu teu bisa ngabales nafsun an nafsin ya. Kemudian wala yuqbalu minha syafa'atun. Nah, jadi tadi ketika memberi perintah atau merangsang orang untuk menyukai perkara yang diperintahkan, itu sangat baik jika orang itu diingatkan tentang nikmat-nikmat ilahi. Maka Allah tadi kembali mengingatkan kaum ahli kitab akan nikmat-nikmat yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada leluhur mereka serta kepada diri mereka sendiri. Kemudian diingatkannya mereka bahwa dia telah melebihkan, Allah telah melebihkan mereka atas umat-umat lain di zaman mereka dahulu, dan bahwa Allah telah mengangkat nabi-nabi di antara mereka. Nah, kalimat ayat ini tidak hanya ditujukan kepada jamaah, melainkan juga ditujukan kepada tiap individu, sebab masing-masing orang bertanggung jawab atas dirinya sendiri. Maka hendaknya setiap manusia takut kepada hari yang penuh kegoncangan ya, yaitu hari kiamat ya. Karena satu-satunya jalan untuk mendapatkan keselamatan pada hari itu adalah dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ya. Bertakwa pada saat sendiri atau sepi, juga ketika ramai atau bersama-sama yang lain. Nah, pada hari itu semua tidak ada gunanya kecuali bagi orang yang telah melakukan amal soleh. Nah, pada hari itu pun syafaat tidak akan diterima, tebusan juga tidak akan bermanfaat. Orang-orang yang melewatkan kewajiban takkan terhindar dari azab ya. Jadi wala yuqbalu minha syafa'ah ay laisa laha syafa'atun ya, tidak ada syafaat. Wala yukhadu minha adlun, tidak akan ada ayat fidaun tebusan. Wala hum yunsurun, dan juga mereka tidak akan
mendapatkan pertolongan, ayumnauna min azabillah, tidak terhalang dari adabnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada hari kiamat satu-satunya yang bisa menolong kita adalah amal soleh. Ya, maka kita harus takut akan hari kiamat tersebut, di mana kita tidak akan mendapatkan pertolongan kecuali pertolongan Allah Subhanahu wa taala, di mana tidak akan ada bekal yang sangat berguna ketika itu kecuali hanya amal soleh kita. Di ayat 40 surat 4-nya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala taqilun wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladzina yaqunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin syai'an wa la yuqbalu minha syafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Shadaqallahul 'azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Qur'ani hasil maqasidana waqdi hawaijana wa ballighna muradana. Ya Rabbi bil Qur'ani ighfir lana dhunubana wa kaffir sayyi'atina wastur bi awratina. Ya Rabbi bil Qur'ani infa'na
Amin amin ya Allah ya mujibas sa'ilin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.